Үтөтөлөрө тулагатыгар күндү тетим сахара жетин долгунун истечилер саха телевизиятин көрөчүлөр бу түгөнгөрү болорун курдук беги аражыбы 2 жастан телевизиянын уна радиона тегенен таккан тетим чагы бири үлөтүн сагылды. Серде тагы та бирини болорун курдук Роман Алексеев салайны табын мин үлидир бөкмөлөдөр режиссёрдер Михаил Евристов Мария Новгородова. Бу хепирге бир час келинге үлөлөк пет бүгүн беги бай историялар бир республикага биллер көстер үйлөк кыхтын туунан кепсети яптанын беребитин толуру часовтота Сергей Сенгарин көрүнген өңөрөбүт. Николай Гаврилевич Чернышевский атынан бөлүтөгө педагогическа келлес сүйсүллах үблүйүн черчетинен бу күндөргө жукуска куракка бүгүнеттен тирехиндер сагаланылар. Бу бай историялык үйлөк кыхтын историятын ситихитин үблүйдө гылга арас тирехиндерин тустарынан бүгүн бияха кепсиектер датыктара анан бүлән Кырлас Крымбук мактаг бүлүү улугуттан бүгүн айынан тиен келилер сонун кепсен келилер олору бүгүн бир-бир төймөктөрүнөн үлдөрөн келилери студиябытыгар көрсөк бит. Бастыгы төймөккө биеке Николай Гаврилевич Чернышевский атына бүлүүтага педагогическа колледж директору Иван Иванович Алексеев кыттар оны студиондор инициативаларын Юркин Салаевич Светлана Григорьевна Мытник үтүү болун. Этенге жукускага айынан келбикеден онотон бу аспыт сылыктан лата Хүрбек келготтон колледж сүйүс сылын белетебете онун бухалгы бу хүрбө сылгамие үдүк таарлактык тетимин хыктыбакка саңа сылы көрсө жукускага же бу тирехиндер бүгүнеттен сагаланылар. Дин тирагалыкка бүгүн оттон үгүү кепсти кайын кулуру директордон сагалан рас кемге үйрөнүн аспыт сейделактер түмүктөр выпускниктер билиңи кем студиондора бүгүн бия келен кыттырылыктар. Бериби бастыгы шаарытын билен турар бу бай историялык деген. Отой тыгынча сүйүс сиген сылдар тактан этагаландыра битти. Улан көрдөк кайда интен бу кайдан алып бу пулу оноттон сыйы бая бу тегимек бит бите тухан итрэхэн болулар. Так, үтө күнүнөн күндү республикалык доктору. Бүгүн биги Килбер кимитигер тебер сүрөк битер жукускай коракка колледж бит туриттен мите сүйүс сылын тирэхэндерин черчитинен бүлүү колледжин өрөгөйдө күндөрүн итекелли бит. Келлибит биги бастатан туран бигини арасылар гы битер бит упусниктар бит арасылар гы билен аспыт ветеран үлейттер бит иннигер отчутту. Я бу үе тухары биги тугу ситисти бит. Республика социально-экономическая хайды тыгар тух калаты келлер дебит. Онна иннеги кайда-кайда уты, кайда олар уты иден. Сана атасты хаме арас үлелері тыгтақ бит. Интернет битин курдук биги үрәкпит кыхата атыржагыйын Хүрбекке күнүгер тыгынчы тогосу Хүрбекке хыллаакка отчотогу ханга Эдер республика халалтата бүлүү кордун икки сүйү коскуулатыгар педагогическа кайысканы бербититтен аалдар. Жыгылан көрдөккө жеңе киджик оскуула жеңе уруккаттан баар болулат. Оларынти бихи педагогическа кайысканы туппут кемититтен бебит остуриябытын аалдар. Онтон келин үйүнөн сайдан телегилен педагогический техникум, онтон педучилище, келин бикки тыгынча кыллакка педколлеж болар. Битеги кулларыы бикки тыгынча сүйүлбө кылга техникум кытта колбогон профессиональный педагогический колледж тиен ала бетер эби икки техническая үйөрө кайска да кирим бир бите болар. Сүйүс сыл деген онтон деңе такка белеген судургу курдук. Олорун бу үгүс көлүнө жон жылгата үлөтө камнаа ситихилер да баалар, комолтулар да баалар. Биги колледж в история тыгар бу Улахан сүтүктө акем агадайды улуу серийте болар. Биги история быт көрдөрүнөн үгүс элбек учуталлар быт кабине курок бере турандар бараллар. Партага үйөрүнө олорун сүйүшчеке устуян баран серийге серийлеген келер аңардар эмне билден турар эри хонутур халбыттар. Басты выпускниктер тустанетер боллакка бу үрэкте хэнегетин жона бары тыктыр сүгүриер кихилере биллилек методис учутал сери кыттыла Николай Васильевич Егоров бу улахан сүнкен кихи саха тыла саха оскола тахиддергар сүнкен калатын килер бик кихи бол. Онтон эссебетте каллакка учутал дилетигер бериниле ахтик үддүк тахарылы ахтик үлелебит
дойду отчелорга самой мунгутур награды тыр, социалистическую или героин юддикатыр тик сивитки, икки ленин орденнах Георгий Бдекнич Бессонов. Онтан ти серийгылла вертеннер боллаққына Николай Алексеевич Кондаков бұт бұ Советский Союз герои. Николай Савич Степанов, онна Алексей Афанасьевич Миронов, бихи училище вытыр бастығы курску верен бюджондар, эми хериге баран, герои атын ланкер биттер. Онтан келин төннөр өссөбеттәкәләр боллаһка бионы сыллардагы бипусниктар бытыттан республиканы халайсы үтүнгән җөндә тахрибуттары кинләр аттан худургу тегәтәр боллаһка бу Келмен Егорович Иванов, Келмен Кириллович Карякин, Варвара Андреевна Петрова, онын аксаннах нука доктордары инбаллар. Онтон күн бүгүн биһиги бири бүтүн үлләсте хаҗар икки самый аксакаллар бит агадай дулу сәретин кыттыклахтыры. Республика бочотта гражданина Кирилл Егорович Павлов, уже кускай короб колорор, бейкин яхай агардевитин тердевит арадия нюнгю. Онна республика народной чуталын үрдік аты артек сивит, ырысыфысыр онна сақасыр үтелау чутала Николай Иванович Афанасьев бүлі коратыр олары. Беймекин яхай истин агардевитин тердевит. Онтон бейге оғылор бұд чинчен өрепиттерінен үст-үстен таққа кихи ырысыфысыр, Россия үтеле ақучутала. Саха СССР, Саха Республикатын үтеле ақучуталдарын аттарын бұттар. Білінгі кем, ити сыты бапуруғын тарир боллаққа бұ Украинаға бола тұрар тәрәхіндерінен ақтар боллаққа. Біғі әлбәқ оғы тұғыны сылларға Чеченскі Республикаға конституционы бәрәдегі олық тұғанға. Оңтан тақса біғі пусниктар бұқытты бұттар. Бұ Комойоқ ен дейбіт, ити Украинаға икі бігі ұпусник бұд. Комойоқ ен сырдықтыңдары бұғынна, онтан Руфов Степа бұд бұ үйе білі ұвала. Әр сана, Қорсун сана орденінан нағырадылында. Онтан бігі қая бағар қай ұпусниктар бұ, қая бағар қайысқаға. Олық қая бағар тағымығар үлелі үйере көті ғыджаларыттан. Училищеларын атын аттата үддіктік тұта ғаджалдарыттан дирин істін мақтал бұтығар қаз бейді училище ұпысынығар, колледж ұпысынығар бара дейініңі тердебіт. Онына өсті тағарғыла құйләне колледждарын үддікті аттата ғаджақтары дейінері дейін. Онынығы. Мақтал бағамаз. Шөй барық саз сағынан сағылан, ғылларынан, әйте құрдығыран тұтан ақтағынан кәпсәні артын. Светлана Григорьевна, бұл білінгі кем ұстужуындары болдың? Колледж білінгі үләті қамдаға. Ата білін бігеға колледжға тоғыз сүйістеке оға істенің кәтіктен үйренер. Оныттан Республика бары ұлыстырыттан. Тоқты үгес күрдік сылайы олық бігеға мұнысты тұралылар. Оныттан күн бүгінгі ұлы құрық, себәстіяқтар ұрқы бұпысниктар бұд, білінгі бұпысниктар бұд. Қолабыра бұ, біге оныққы біле, мәнің ыңыра турабыт, мүнне турабыт, бихи жамбыт наха білемдер, оқырдық наха мақталлақтар, қолабыра бұ. Қанна да бардың ехен, осколы болдың, ұхиян болдың, бей үріқтәйіні дейлері болдыңдар, бары тігер ұлыстарынан Республикаға бихи ұпысниктар бұл бара балдыр. Дионы бихи бүті мәхтаты бұт, үбілей бітінен, бей сыл бұ қолабыра мия ондық болбатта дейе, инияна қолабыра бұ білутағы колледж сүй сылы дейін чораны бұппыт бихиге. Республика он чораны бұппыт, он түйет ұлығы керейін түйет, сүйстен тақса осколаға, сүйстен тақы бұ ғуянырға жығыджан, ұпысниктар бұтын ұлыс түмтті. Оның ғана хасы өтшатар бұтын ұлық күргімінен кәтеге алыры бұд. Еті көрдің ұрық күні ақтан астаққа, онтан біліңі студияндар өсті чөгендер. Ха, үт туақ білі. Біліңі көргі тардығылара, чөл ұлығы тұтығылара, спорды үрі тұтағынлара, оны тұп айты технологияны ұлық бағайыға, наға шөй бағалақтырымен ұлық тұғылан бәлі тәкпін бағарап. Әлбәк түмсіу бар, интерестерінен спорт болдың, экология болдың, волонтерстава болдың, үйірі қайгеті, оғылар бәлерін салайынан үлілілері, өпсәге олары бәйіні салайыны, наға жөнді бейі өпсәді ақпы дейді.
ки, вот тут ты когда не брата огоки, янки бетинин, балактар батан, он на бие олордабут, колобрабо, котутан кельбит олор баранна киреллер, тогус класстан кельбит битар бара онна киреллер, он на олор белер, нахаш уйдет салайнан олор олор, вот а коллежка уйдет кам на бартан кельбит белер, сюрреле котеллер, и так вот олоробит. Он на книге, игин биллиан турар, сурулут сурулват тилдер. Он бу уйе, убили егер механе бар, амие. Аналлах, кинигалар да хабуттар бол. Онну каха, эти кинигалар обсанан бихияха училищага былыр-былыр гаттан дияхаду. Сонун тарахиннерге кинигани тахарахын үтүйгэсін дияханан. Училища бастыгы историятын кинигаға тиспеккейіннен училища директора, чотова директора Сахасыр үтілі ұчутала білілі ұчуынай топонимис апшесіні дейтел Михаил Спиридонович ивану Багдарын сүйтбе. Кине амбастан Вилюйское педагогическое училище имени Чернышевского дейін ұчутова ото джоғыз кинигаға тахарар. Онтан ұла историяны үйретен Кинига Барушурон Омурон эти республика Витюля Очитонина Ильинична Егорова, Роман Дмитриевич Попов, Татьяна Ильинична Михалева, Татьяна Прокопьевна Мосова, Дярик Таматтара. Он тон келин сыныян де тенитен, дирингетен, тахарбы кихиннен бихигу чутал быт республика Витюля Очитала Ульяна Федоровна Кандакова болар. Кини Тауон училище Тоғон сылығар, онна тоғон бе сылығар, сырды күйе сылас күйеден кенеге тахар бұта. Бастығы томын, онтан иккес томын, қомайу қиым бұлырын кене ұлықтан тұра бұта. Ол үйретен ситерен бұйыл Мария Дмитриевна Андрея Бочутал ситерен бұл кенеге бәшәкке, үйіз кенеге бәшәкке барды. Онна бұл құлын тұтарғы училище юбилейге таққан презентациялынықтар. Оны сәргі туғынан летапис тен Биге мне кем тут ручитал бы Зоникан Борисова галтатына мне тахарых тахпут. Где кинегалар тустан кылгасты кепсетек. Аны бидилер учиталдар тустанын кинегалар тахых тахтар. Григорович Васильев тунан Валентина Максимовна Назарова, Ванна Альбина Викторовна Шамаева тунан биге бебет сериялахпут. Училище бытыгар. Ол серия бытын ситерем бит кинегалар аймила оледерин сырдатар. Улахан бир курдук монументальный, иккис курдук улахан сүбәләгә малах методический кинегәләр тақсық тақтыр. Мақтал, бу курдугутын бастыгы түйме аққа бейхеге, еді курдуку келе садаққа турутын болуын, онаттан бу Иванов Шәттен жүкускаге бейхе сығыл бұ сұрып бөтен бұ үлебеттен бүгін тұрдады. Дейін, онан бұ бұлан қоту әйкі сұрегіт табылының дейбіт, онаттан арасылла бұ бұсниктар бұ жүкускай көрі көтім сәннер, онаттан ана атастағын бәт үші өйті ағымнақтар әйім болдың. Мақта. Күнді күрашта білген салғы бейгі тоқтолға барабыд, тоқтолға кәнеттен екі сүйімі ақылықтен еқпет, келіге арасылларға түміктәбіт, сетейлі астуджуынлар бұ бұсниктар келіқтір. Үйті өтілдері тулағатығар, бүгін тәтім чағығар бігіге сағат телевинетігар, тәтім сақыр аджетігар. Бүліуті ағы Николай Гаврилович Чернышевский атынан келі сөз сұллақ бүліуіне тәрәхінлер жүкізгі көрі көбейін әттен сағаланылар. Ол чәржетінен бүгін студия өтігар үйелдеттар түйімектерінен бей-бей керен ханаларын, оныттың бұл келі сұғының ақтығыларын үлестерлер. Бігіге басты үйті үмәққа, Биллиан Турар, историята сағылап болақ бұтына білігін бігіге кесті үмәқ бітігер, бұл келігер асылларға сеті елі ақтық түмікті әбіт, білігін үрәлі қамсы ғылдар, бұл пісниктар студия бұт үлдеттерден болуқтыра. Үйәе білі үйрі ғаритін салатын салаяшта Барбуев Спиридон Олегович үтеуе болдың. Забуыт Арчық Ахиет Сүрін редакторы Василий Николаевич Мандарап. Оны тәңгі бағалы баншары атынан спорт түрі көріңгінің кейін спортивіне рәлілерін білемнің радиал салаяшта Семен Горевич Николаев. Бүтеу болды. Отын бары Биллиан Турар жүкізгі көрі көбір сүрін сыйлылағы ұрыптақ. Бұ келі сүйіп сыйлылағы бүлігер Биллиан Турар арасылы бұ пісініктер, ұчуталылар. Түмістігіт, оныттан Биллиан Турар бұ тәрәхіңе ұрық қунақта ғаны, оныттан ұчуталыларға, ұйачыларға білейлерін еген мақтана. Оның тәрәхіңе рейталары болықтақтыр. Не ұтықтан алық, отын қаған қасылдаққа Биллиан Турар бұ пісінік көрдік бүгіне хебей яға кәлендер жеттегіт, үлі қамда сәретінен бол баққа. Оның раға бұ келескі өрінен аспатсыларғытын, оныттан ордық түгі өйден қалбықытын,
Урдуким я хамахтаны эти гети, он тон арасагалык. Спидоли гевш, баст. Эти кинен сагасерин варалах тахтара, бастан туран эгине баргатин педагог, он настаницыла дойдудин билдирбитин нагарделибин, бигеттон он преподавательдербитин, бүтабет коллеж юсулларга дой билюйна бигине бу муспуттаранан, тон бигин никетагынча бесаллаха битербитим сагасалатын, онан тон бу бәмді әдібінен сағатлан өтеуталла, ғатағат сағатын оны әдірдейдің жүзіла болған. Оныттан бұл бүгін бігі бұтыре әнерге бұл мен бәм негені бұл сұруқтыра дейін, оны үлі өріні әджарамын студ совет бірсі дәтелінен үлі әбітім, оныттан үлі бұл тапшесінен ауыз ұлды болады бұл. Куалас, дегенде алып бұл бар күрдің бар бұл та, куаластағы негенден, онын ол түмегінен талбыттар, бұл бархат әделенеліктен бейді мандық тоқтары келдір дақтарызе. Оны оты бүтін өкөлес Коластағының түмегіріктен президентер бұғытынан талбыттара. Оны құттан бұл Светланы Григорьевна мұйтник. Бұл студиянлары әбі үліға жарықтыр тұқ метедис бұғытын болады ұлғағана. Оны оты білген дағын ұлыны құлдық әджер, себе әйен бұл спар, оны бар Сүйдөрлүк, что бу ол хагына акемдер кетинче бесилли ханы түстэ кана кулубура үкү ханага аманны тох диен келер. Бар кандыга бүтүч тал берген эти ите хана аты булу. Бар кандыга бу көрү дүйөрө болду. Инде ите курду кулубура. Атан бин ике тагынча каска ике тагынча ике саллах атан осколаны хорор тосколатан үйе билугун битерен барамын. Бу билүүгө билүүгө үксүн тол ханагада элбек бу билүүлугун ачаттара, ондан үйе билүү бу чогасатар улустар булактар деп та. Рата ур бакыт өйдөт та. Рата ур бакыт элбек болан бе он билүүгө бет колдеш кеп бит, ондан келем бу улахан бетон мас үйрактелтен келдик бит деп та. Улхан таң онхан өсе хаңатык хаңа хаңарды кибир экис төстө халын үлдүрө аңа жия келбет боламатылы онаттан преподаватель бе тирмактан эхон барыбын бегинаттан бастыгы куратор бе Алёна Кирилловна бегине ил бе тон тон кенеде кусу курака бу охана ягуга ягуд болнат онда келбет он бегине халкы Арзали Степановна Семёнова ден кураторлан барыбын жадан онаттан бары оолору көтөрүл яктакыт бары учутал болот онон туттагып та жаргыт саңага теңеат бүгүнтен ылла атын улхан жонду болагат дейт бастыгы келле келер бастыгы улукта олну кете ого болан бүттүгүт оголору үберетер улхан жон улхан эпетнесүгагат дейт Василий Николаевич этон тузбе билүүттен төрүтө акып улаади унуттон биллен турар дойдугутугар эти келеске беринде акыпти түтү күндөн сакасириген Лохтохтурын, бу беги бюллетеропедический колледж выпускниктарын, училище Арасылла выпускниктарын, Сюсылла юбилейна баргытын тетикстенге гарделевді. Атын, мені қарқы историла ғата, мен бәйім учутал боларана мәддегу ғата. Нюрбағаман чарға күріқтай барып бұд, сборнай, бүлі сборнай болы. Онна, мен боларына джингер жүгіскайға барахана инженер механик ине төтөр. Онтон манчаргентен койтан келип бит. Онтон таптап төр харкелер ик биттендер. Тон бүлүгө же физкультурнын школына келгенде жонно келдер биттендер. Онда кил битим. Оно те осколун битерер бир жиңерде олох инженер механик болуп инде. Олох сыл сорукторор умудум. Онтон эмискетчи. Таптап төрөгөн булла. Олох эмискетчи бу манчарга бары олохпун. Сүйсі қоған қырадыс олардың көпістіға дей. Онтын, тоған сәттіға Евгений Романович ғұрыппа тәр келбедім, Алексеев. Онына де, өріқпін онына де, сағалаған бұл бәйбін бейгі өремі толыптыр бұн күтті ғаджан. Онтын, кәлін сұйы бая бұл спортеры бол баққа апшестіндей өттетігер бәйбін бұл тоқты басынаға тақсан саңарарға, туттан, қаптан, сылжарға, сурерға бұл қолу білің ұрналыс болын оларын. Мен олық сұйғатай матаға еппен дейін ұйын. Қолу мен ол техниске өттер бұл бұтын болу білің ұрналыс болын олар ұмаға өте олып. Әп олығым бұл бүліте әпіт көрләш мен бұл білген бұл кәлен олар бар олық мақталы мұңырағы. Әм оттан беге
маннык соттан көрдөккө бу билген журналисттер жанаттадыкка дей. Бу бүлтэгэ петколеге бетер ачылар ол сэлбақ бет. Билдер көстер журналисттер даны ол сэлбақ тараны. Бу бүлтэгэ петушилше петколеш аңардас учталдарары үйретер бол бакка атын салаға даны үлелен сөптөк иделерге бағылык дымуанник үйрепті. Онытын мақтал бүтінесі түгіл. Күнді үшіталдар бұтыр. Валентина Максимовна, Евгений Романович Кочолан. Улыхан мақтал бүтінтілді. Онынка, олы қарақ салатыгар үйрек болдын, сұрналистика болдын, спор болдын. Дәмені көлепсін. Түті күннен, уласты болдық, тәтім радио стәтшілері, әңірі әтшілері. Блюта Николай Георгиевич Чинишевский атынан блюта педагогический колледж 2005 жылда выпускниктерін аттырыптан итеистің арды болуқтын. Оныттан мақталтылыры денеттеққа бейгей бұ бәбіт куратор бұтығар Петр Мартович Алексеевка, Владимир Иванович Ивановка, Мария Ивановна Абрамоваға деддек бұтып мағарабыт. Оныттан тағынан Назарова Валентина Максимовна бейтіншіндік анатомия, физиология өреппіті. Оныт английская гамия Лилия Кирилловна Никифорабы өреппіті. Евгений Романович бейтіні педагогикаға өшеддік ото әдетілі өдің күрдік. Бүгінгеттенла еге өтетілдірі мөйдіңін ото бейәме ото мандық жоттық ото әтен тұрдақтар. Педагог болағат, учутал болағат, отой Улхан кийгурдук бәгатен достойны үддүк таңга тутта жыктакыт, онна жон көрөргөр, жон тугар оголор күтүн итечилер кетин такай онну итектакыт, такай яктакыт деп дилдер дете. Учутугар эми көрүшөн, эми хакатылын литератур учутал болган. Да, кайда айтты? Мен физкультурна деленне. Бир жылдар кетти. Бир жылдар. Эп, онна болланы тубия тарас өлбәх мероприятиялар болалар та. Онтанан Улхан республиканский даны, всероссийский даны, научно-практический да конференциялар раз там нақты ытылалар та. Бардыгар тух физкультурна деленне болдар ол тух харакаттар физкультурна төрер эден болбадак. Бардыгар кытынарлар та. Онны тед дебил онны бете. Эп, билген болгана билингемге бу бихи хылла бупусниктар элбэх республика бит арас мунуктарга тиен үлэли гамны айдалар бары иделеринен үксүлэрэ үксүлэрэ иделеринен билүнлэли хиджалар бисе бит шуй байы тэ итластыкына ким хандах түлэли хиджадден вот олэйм боллана тон бу керебели түгэннен өссө бидде ушталар бидын бихи наставниктар бидын итидистинге адалибит. Онны ке, тон бу ылан көрдөккө республика бары келети улустар керне электергер. Бу бүлүктөгү бирок кыгатын. Демек тебе студиондор баалар булакты. Бу ай булырын сакатлануучу талдарын сиеге, булуучу талдар эстрегер холбор бе келдик бит көрдөк бит. Хол мен анда курстарым өлөнгө баалар, бу элинин устрагар баралыгар баалар, усалдан болдун, амма болдун. Түйе билүү хунтар дурбаттан. Кете да бар. Кете да бар. Бары хибас тута жагат. Тутан сибас билин интернет шей болон WhatsApp группаттан. Мана бүтүн чуга хатар дия касып. Чуга хатар да. Бул сай выпускниктер бөлөктөр деген баллар учишин өзү бүтүр бүттөр деген. Оскола эгер баллар. Мына каз бидди үрөк эгетер заведенитер бартыгар керек деп алдылар. Онда бир эле болбатак. Хастактар да баллар, эдердер да баллар. Мына то училище вот бегене кузница кадр полошой кадр дыр үрөтөр оно. Мен редакцияға аммалы барқа хыққа үлі қалаларығар, мен үддігі үрағым дипломын көрбе тақтырдаған. Мен кенлерге бүліктеған педет көліғе бетір бөппер дейіппер, мен әразым бұттыр. Кенлер базалары шөй, оның олық бейі қайып дөе ғандендір. Әразы үлі қалым бұттыр. Аңарды сөйлік көхетін атын істеді бөйәді. Оннуга. Оннугате. Тенгедер булдар. Бу бүт түбүрөккө ылыга мен онну курдук эте. Эми бу пет коллежи бүтөт бүт студенттери туктанлар эте. Эми это базовый доктор жүйди. Вот. Оннун анализ бар.
Бігіге мен вирахалатшы боларын бұйтынан, мен оның бүлі петколледжен бастылан тұран. Тотонна, бәп петколледжен база деден тұғы кене, ос қоларыға түрші дүгілі, бігіне қолы бұра 2 курстан ұжия практиканы бардақ бөтті. Оғылары үйретіне 2 курстан хағалан бардақ бөтті. Оғылы түрлі, ол ең түрді атын бұл тұқтаттан ұратыта ден қолына қатар бүлі базата. Оғылары үлелер хағалды ген. Практикаған, практик құтыр-тұры болады школаға барам. Бүйрік қачысты ота тағымнақ болыла олады? Препадавателдер тағымнара үлдік болады. Жүге методистикай базалық, наука кандидаттара, егендара, бәйлі тұспа ұраты методикалатын. Мені бәрім қақалата болан, бәйлері методиканы үлелер болақтар деген. Бәйлі аялылар методиканы, онын бәйлері бұл, Яны Федоровна Кондакова, Марина Трифина Гоголева, Варвара Петровна Николаева, Арзай Степана Семенова. Оны тұспық асты құлыры аратырағы өретелілер, бұл физкультура үші өді өретелілер. Табиғе, бұл бүлі пет колледжін біпісіндіктері барайгеға бартығар бәлі болықтақпыт. Мақтал, онытын бұл көрсі үйгіт, бүліне жәрчетінен үші бады күйдік тағымнақтық астын, онытын педагог оны ғой әтчегілігер сетігіне табылдына емнелақ өленді бағарабын баргетгер. Күнді күрәшілер бігігі тоқты бұл кәнеттен әргілі біт. Бүгін тәтім чағығар әтербет білдіребі күрдік жүкізге көрікі. Бүгін әттен Николай Гаврилович Чынышевский атын бүлі тәғы петкешке келесі үсіллақ бүліін күндері. Сағаранылар ол тұғына кәпсейіпсей бұл бүлі үттен айыннан тиен кәлбіт келес директері алай айтшылақ. Делегация бүгін бігеға үйалдеттір. Оты де басты түхімәққа историятын, екіс түхімәққа білген бұл араз тәліктерге бұл үйлеққа ғытын хетелатик түмікті әбіт выпускниктар керен үлдетатылар. Үйіс түхімәққа білген бігеға Светлана Григорьевна мүйттік бар, онына керенек әтті студионлар, білген кәм студионлар кейділер. Білегінер әбін Дмитриев Харысқан, Дечковская Леля. Үйтіу болын үйтіу күнді. Студентлары білігіндер тәрі бағасты? Бұл Лөлі Дешковская кені болынағына алын сүйе ғойшталады біленнер сала. Абады кірдіңіз әмей біле сүйі састақ сала бұд екіз курстын үйрен әтшеті. Студент қаты. Бастықы күрдіңіздігі мәксепті. Оны болынағына. Тон самый мен бейдже олы активны. Бұл ханға келетін күтті. Лөлі олық бардығыр бары солдыңа. Бүгін де бұл колеген үбіледдік. Тәрәхіннегер олық активныны күтті ғайырттан наға үйерер долғыр. Оны кепсияға. Кім мұна? Қарысқан Дмитриев. Кені бәйті бүлі жүк күніттен түріттік. Бұл Қарысқан болы әпіс күлтурны адаптивны салаға. Екіз курсының студияна, оны өсі бір. Бүгін нағын тіріне ме бірі әтен кәбі яқпеттейе. Кені болынағына бігіне 39 сыллаққа бөтер біт. Герой Николай Сөз Кондаков сен бір аты болды. Олар аңғаларын неңгелерін істейік. Білден тұратын қырғалар бұл бадақтар. Көлі студиондары бағастатын лейлі кәпсе. Мен өйтті бастық өнемірдегі сүйеді некерші парақав атын сүгір осқолын бітер бітем. Бастық өші өталым ата Иванова Гидорианын әті. Кене мен бастық кластан төрдіс класс көлі беріп біті. Құрыярға ағарттан қағылан, ұрышқаны сәп көптарттан сағылан, үрдік класы жейлерді бітер-бітер қағылуыда. Мен самыз күрдіғы салаға үйірінемін. Бүгін болады, бұлға юбилейдақ сылбыт, салабыт. Онында юбилейдақ үйір болағына маңдайғы үшіталымның кенегілер сериалы тартығы жалдар. Мұнда құрағып бұл Аналана Григорьевна мүйтінік кенегеті таққын ғатар? Өй, ғатайда. Дарымдаған Анасин Антоновны кенегеті, онына Алексеева Кристина Афанасиевны кенегелері. Онында өсі сериялар кенегелері таққа тұралылар. Мен ғади. Мен маңын ғантерер кәтім, онында ғұрып болады керен кепсейбін. Оғылар емен ғантерер кәстерлер, студиянлар. Тоғаяқ әкенелер емен бастығы маңынайғы үшіл болалар. Оның болды ғады. Тәңгі өрінер ғолырын тұғынан кәпсе, ұнаттан бұл үйлеқ күрдігер әнтұз бен, қайдақ кәлілін, бағаған аң әтеду. Бәң бағарым,
бастыкуш талбын колборун остомон валлана манна билүгө петколешка кирен үрөнөтөн. Иккитен жербе лакка кибитим. Манна иккитен жербе лакка сүйс оню студжан кибита. Хүрбалтулустан келенне алты. Э салабытыр. Аха, би салабытыр. Манна алта группа арасын үрөнөтөт. Мен валлана манна айылгы фольклор ансамбль хаджабын. Дайтым кирбитим. Ону таханан дие. Аха. Он не курдан. Ну, курок, ну, мы на мероприятии был троллер. Так, неделяя, мы неделяя, ханнекра тохка отделение, салага, салату говорил. Он олорин тоха италларин. Кас неделяя интересней. Чун кук пол батак, оло горбион дроди. Ага. Бакой хва. Ты хорош хан. Эн на то на тебе были нербен курдук бюллетен. Бюллетен. Дюкенеттен дертак. Мен бюллю жоккенен ортосколотын Николай Сешкан докуватынан жоккен ортосколотын осколоты көрерімдім. Онны өйерінен барымын бұл білудағы колледжке өйеріне келбедім. Мен физкультурны халағы өйерінемін. Екес курс бұл бейі... Сарыста, қарысқа. Групп, бәм өйерінен группа бар сарыста бұл. Өйерақ түйгіна, да? Өйерағым түйгін өйерінетші. Беги салабтыгар был хэт он тюет студион бар, он тон он алтата был выпускник, был чью салаг юбли выпускник тара. Беги салабт туга заведующая Соломонов Максим Николаевич тен, мен бэм группам куратора басная Финикентина Кентевич. Беги салабт он тон был здоровый аларга хачах таха аларо которые юлили гауярбо. Адаптивная физическая культура ян, АФК ян, тох. Иде. Антон бу мен бем бу Светлана Григорьевна петен курдук төрүтүм Николай Алексеевич Кондуков сен браты денебин. Да герой Кондуков, ген браты бекин. Ола та мен кос эхем Кондуков Семен Алексеевич бу Николай Алексеевич Кондуков убая болар. Төрт жыл тохтактар ага. Кос эхем. Оно бу Николай Алексеевич Кондуков түнчө тогуз жүз сүрбө сыллакка отуйун 12 күнүгер бугуняктак ден алааска күнсүрен көрбүтө. Мээте төрөбүт алаахын төрөбүт дойдутун жөккөнүн бардын таптыыр алгыр тылдарынан эре кепсээбите. Ону курдук бээте эркий болорун быйытынан булка уанна тоокка үйлага сыссыганакты кулаппыта. Ол курдук түнчө тогуз жүз сүрбөгө сыллакка бу Николай Алексеевич Кондуков бета бетина багата чагына жетигер тохана скулари бит. Онно Николай Алексеевич Кондуков тиңче тогуз жүз багысыллакка Михаил Андреевтин Алексеев Михаил Андреевтин саха хевескей союз народный жутала жуталын катары бир класска бис жылга үйрөнө келбиттер. Ол үйеріне керерігер Николай Алексеевич Кондуков ағата Кондуков Алексей Алексеевич кенеха олығар олым үйеріқтақ болын ден үйеріқ күхатын ұлын ден мас ұраты қол бұқан ұрын бербіт. Дәрі, оны үйді тұтан бүгіне де келді. Тұтан келді бұл. Манна алын, манна көрі қырыт жоғасты көрді. Бұл маннық ұраты жүйінің ақыл бұқа олса ғана кемеха дағаны соға біт. Ол өріне кейдерігер. Көр әрігері. Балдарынна бұл тұқта. Бұл. Маннық бұл атсырға тұғарды. Тейі жән өреғін тәбірінің ұғынның дейін бұл ағата. Бұл оңырын бердіп. Маннық
Ди интернетке оланярга олоқ соғатуға бит. Оны болан. Кимге қараған амандык хомбука оға. Отой урата хомбукала. Оны Николай Серфон бо үйректа бол бут хомбукам өйдө хомбукам ямак бири. Деде. Бу маны мен хосы әбәм Кондуко Мария Ксенофонтовна бәйтә тыл бетәләне герой ие. Бәйтен хос погар жө батык чөкө батык урунан бу жөккен жөккенге бар Николай Алексеевич Кондуко атны музейге зоттар буда. Ол музейдан беге ыламыт яха бу сахагар дөрөрейтинер кампанияга беге жөкөмү хотоюн атын бигер кетерге дейин кени атын соолун жөнгө серкеси сырдатарга дейин яха муңара соок макталбытын дирелден турарын урой макка атыттан Беляхунар бутын көңілді. Ой, ой. Я бақыттан. Герой, сен бұратын көтті. Я елі тұтығы, де. Оның тұл қарысқан еттер мегетем, бұл үйреғын көхетін ән үст тұлынан қайда қоғы өңеді? Үст тұлынан көңіз. Үст тұлынан. Антон, ұғыяр, өйір, дегім бар оныңна сайындарар. Жондығы. Нәрлік. Үс тоқтурынан әрі бәрі. Бәрі. Қарасқан ұты, әңі неген ұлыс жүгей? Әйте, білден тұрар, маңның герой көнді көп күрдік, ұлу, чулу, неге аймақтақ боларын бұғытынан. Әйте, кене атын сүгір осы қолын бітердім дейтінде. Әйте, бітім өрім, бітім. Тонан үйеліққар яқа сетегелері табылдығын не дейбет? Бұл идеған түміктәңген сетегелер әме өреспублик Специалист болар бағарап. Марқа мақтан. Дөң өттен маңы білден тұрар беге түтім әлбет ертер дек біт. Аттан ұлан бұқырды өттен еджек әлбегетер білден тұрар мақтан абыт. Кәндігер әме сұрықтар, кәндің түге аң көрдірі. Әме декті сұрықтар қол бұқы бұ. Дәр көрі қарап. Тоқтен ете. Сонунна қол бұқа де. Бұл олар бұл маңның қарас чимыданы біле ұрық көйеп еске олақтан ордан қабы чимыданыры мұнынан таран, онан маңның бияқы екі тұтанлар олар де бұл колледждің историетін де кәпсейіпсей жер, лектарскі ғұрық па челенлерге. Челенлері бұл олар бұл. Кәпселдерін есімі көрдің, өрі көтені салаларынан осқы оларға нәлене атаққанлар де бұл историяларын кәпсей жерлер. Олығы шүгей. Да. Қайды қара тұз бәйім бұл келеске үйрене қынамын. Осы бұл кәпсе деген мегер. Қағанды қойып бұл бадақ дейлдер. Ондық бәй болды. Бағат ең кәлі яғы. Ең кәлі яғы. Соғы яғы. Пашваттағы студиум болып, ғынабы толық. Жай ұнытын лейлі бағасты, қомыскын қырдық тест ағаранғын бұл кәпсе дейбедің қырдық кетчілігін берер. Деді құрдық бүлітәғі Николай Чернышевский атынан келдес ұстыжуын қатам, Вичковская дейлі қомығын тұғынан білеген беге әркелама барықты. Күндік көрәшілер бет, әтікті бұл әсті әшілер бет. Бүгін өттін беге Саха телевинетігер, Тәтім Сахара әжетігер, Тәтім Чағығар. Бүлітағы педагогичке келес сүйсілақ үбілуін бұ тәрәхіндері, күндері жүкізге көрікі бүгін әттен сағалындар. Аспыт үхмәқтір көттін үгіхі кәпсәтті бет, ана дастасты бұд, сәрген күрелор ғып болу ден беге өттерін әбет. Онына түміктүр төрдіс түхмәққа беге олыс ден кәрі, маңы, кәрі аңардар кейрен кәлелер. Ол күрдік төрдіс түхмәқ бет бегені болдылар. Бұ үйрақ күхетігер қоту ұлыстырыттан кәлен үйрені қалджар білі лағаджар ден студионнар. Онына бұ келі әмесі тегіліқтік түмікті әбет. Білген кені қотығу Нұроттыр театрдарын артыға, Сахар Республикадың культуратын тойгуна Степанида Павлова Синелгі болар. Синелгі әті етағылыққа бұ келі әбетер бейт, онытын бұ
күндер кеметтон ол кеменағы сылылары ақтағаны бөсі сылылақтыр әңгеме өңірлілін көтті әтжағын. Де, қаған әтей, қайдық әтей? Амнастан бұл бүлігі самай өтіп елдер саспырта астаға дейін бүлігі көлет шығар. Тоқпар мен білген ұлымыт білебен. Тоқпар біле тоғын культурологическе саланы бітер бітем. Культурология. Чөбайдық бұл манна білген колледж культуры күрдік сала бар деп еге қасап. Мен фольклор, народные пение, народные танцы, театр, ну, в общем, дух культуры лейтін күрдік білген дарылары да етен. Пластика бар еті, хомус бар еті, олеген тоқ бар, құтығы сетімен бәм колоритный тоқ пен сөйтер бәққа. Учуталар бұнт чөчөнлер тағыр біттіргі білгенден мақтаны бұн. Бігеғі олағана білген ол культурологический саладен соқ. Олерен олағаны бітер біт оғылыртын сөйтер бәқ әме ұрыға культураға бар бұт, телевидения бар бұт өрінәтшілер, бұпусниктер сөйтер бәқтар. Қаспиді учутал бұт, қаспиді учуталары білген дағыны білсе бейт, сөйтер Хебеспит, хитме выступат. Светлана Григорьевна, мен мытник, мен куратор меде, сюрдек, эйгас, таланнах, организаторской эреволбаха, тоқпар мероприятиялырға үшуге куратордах, боламыд, беге тоқпар мероприятиялырға республиканскайды болуын, бүлүйді кенеген болуын, тәбістенгі хаджан, қастағаны ұрғатайу күнкөйрі болбаққа. Дәжі құлы бірап телевидейіне дәйт түтінен бұртынан итін тарылыр дәсіп. Бұртын жөрілі тұтан. Бұртын жөрілі тұтан. Олеген болғана бейхай үмкүйді барыте, ұрғады барыте кейі ұчуталары күрдік болбаққа түгүрчү итентагардаигинтагам бартын да ораторскайды болун она самое главное ого куту улусартын элбек байгылар бертелдер эте ол дагатта ага кем туттуруучу талдар битбегөтө баалар кулубура бийге өлөңө Клара Васильевна Кириллова ден Нюрбатан жер саңаскыт кийип бит бар ол кени баллагана өлөн Бәйім өлің болғам дей, өлің Кососкола ден ЮНЕСКО-нан аңбастықы Кососкола өлің арылды бұды өлің ұлығығар. Әмейші бағай идеяны бігі Осколовы директора олаған ағы, Ирсифоров Анасиевич идеятынан Олклар Васильевна иджен келін сақа хергер бастықы ЮНЕСКО-нан аңды дүрдінен Кососкола идеяты кетбіремен сүрдағы жүй. Опсайынан чөп айчуталар итен дағаралар. Учуталары бұғытман бол баққа рығыт таңаны әйтерім күрдіг әйге ағы бар тәр балар дей. Бігіға бүгін біліңе кәм студионлары Кира Дичкова, онына Сахаяна Потапова балар. Тегіргіттер бігіғатын біліңдерін қанны күдустан кәлін бұ білі ғылағыл жағыты әйге көлешкі. Әйттағылық. Мен атым Потапова Сахаяна. Үйе жаңы ұлығын борулағын әлегіттен сылжауын. Алын класс учиталарын бәлім ерсалаға 200 курсқа верін ажауын. Бұл колледжге керіп бәр алын классқа веріп біт учиталым Тимофеева Оксана Семеновна. Онына ием бірге верім мүтчеге де Нестроева Айтлина Семеновна өвелі әбіттері. Мен күр әддіқ біттен учитал болықпын ұлығын демағар әдетім. Ол бағасынам тулан бұл колледжге верін ажауын. Бейгей ұлыспыттан ағысыға өрін әджер бұл колледжға. Қасыл ақсын, онтан тақсыға олар өрін әкәлелілер. Мен айылғы народный коллектив ансамблығыр, фольклорын ансамблығыр кес сылбын әджауын. Бейгейдің ханға кәлбейт салай әтчі, Андросова Татьяна Дмитриевна өрт әджер. Хомысқа, күпсүргі, нүргі, жағырғаққа. Бұны нұр отырғыларын бұны атында инструменттер көмір көйірін әбетті. Оғылыр өте, оғылыр бәйбә әтін, маңды құтыл ұстыр бөттен неген? Хебәс тұтыға тұтын түмсеға болды олады. Түмсе бөт,
Он оттан тох, гилтан хана оттан бу колешкен юрене кельбиккини. Ол кахане те кайда гате? Мен иккетен чебе бир аллака тутарсаудан бубкага. Оно ултара миген. Бем кара эдах петен эттим дети. Учитал булах магарам дет. Он багасына мталарын алып берин ачан. Жана ачы. Кира. Мен Дичкова Кира дем. Мен артта калма улуун ыйардак бөлөгөттөн сылжабын. Мен алым класска миген Горохова Яковлевна, Горохова Галина Яковлевна дегенин жутал жүрөп битек, кини бәле төрдө билүү. Онны бехе хате в ППК тугунан наа кап сирете. Бәте мен онны үйрөм мите алым класс жуталдыргар. Он би ми хакап сирете, ол сын тирехнеден истеретим, онны бебер сыл турурмутум. Ол билүүгө барамын, онна үйрөнегим дем мен. Оскула бар чөйт дигөрнем на тестапын ламын билүүгө ыппытым, мигин ылбыттара, ол усту үйрбүтүм. Онтан ите учуталым Галина Яковлевна хомус күйрөтерете. Онна народный коллектив айылга барым билбүтүм, онна фольклорга кит битем. Он на хомус турга, купсюр дурга, лырга, тоярга, юрем битем, хукай дырга. О салаячи мандрозова Татьяна Дмитриевна. Блиген бог кыттар бот, сыджа бот. Эти народный коллектив бот, айлгы юбилей болар гэльдер, он хатор кыттых тах бот бо. Дёча тугар, эти бу юрахка хэтэм битер бит учутал, эти андой дугар тиян юрага белэхэлджан, оғалар кулата. Маны учой ба юрахка хэта бар дин, этер сибэдири бит. Донан ылангын, ылынангын, кени кепсирин чугастык ылынангын жауны тобу юрах кирбирин ажырып кетти. Да иштерге наха айтырын. Айылгы деп кетал айылгы, народный ансамбль эме билгенде баары үтүлөлү кетерсе, анда мен би мен солисткалыр этим. Майтаханова Айталина Михайловна би учутал быт. Онна үнкүгө Елена Семеновна Васильева үйрөтөрдө, туры бар эде. Арайтовтин итак кана ордук тугу колура бири беле таңга тек кана бу колледж тугунан. Колледж тугунан барда шу имен аны бар, чүчү шуталдары жон кана огону бөбөйдөн. Ле улхан корат эми бол батак боллага ди өлүп каспиди огутун бетин огутун курдук бирем кухан итен тарылдыр. Токпарого индивидуальный подход, таланнарын арыян, семиктаого келгенде токпар тогон сүтөр бакка плюстарын такади булан. Ал эми билген даганы мактанамын кулу бара билген котугу народтар культураларын сага хергерере болбакка тасдайдуларга бем нороппун. Культурадан таргата сайыннара начала така возрождайды ороголуптан түгендерин мактанабын тох бар өрүпүтө чуталар бар. Ульяна Федоровна Кандукова дегенче улана эме директор бала жүрдө кини келгени Алексей Васильевич Кандуков этнографияны өрүтөрдө мен саныйх бар. Сюда хлебного лучтала нахжен на рейтинг тарбит. Самый кардзагас кузница учителей и выпускников. Кыргыттар утына хеге үйрегі, бұл үйренер үйрек қатын үст тылына қайда қоғы үйеді кеті? Үстылынанда. Беге үйрек бет. Үстылына мұнда? Үстылынанда. Активнай. Түмсі ғыджар барыта барыта бейлігі. Оның интересіне. Күнай раз тоқ бар да бар. Мероприятия. Ки таскаты бар. Скалетті қандығын. Чүн күйбәтте. Неделяқсын ғағаттан соңын тірәйіндер. Онотон өрөсүлүкү тарас дустартын электертен баалыр болдуга де оголор студиянар келдерге талтыгы онотон биллион турар багыры кайтем хияга бу идагатын толору баарлан стетигилях специалист болан эми дой дурус бүлүгө тугугар көз тактыгы лидер кетигер эп онотон синилген колбура бу этебитти түрүт аяк сандык нур отур культураларын Дойдур хер бул бака бу таз дейти бадаганын билиндере умнулла бу хыты бутын сөргүтө мэтчабынне холбора бу или тутурдаган бүгүн кидине ага или тутурдак кидим касир билген баллагана ырыгыт хайдаргар жүрдак тухли урку курду холбор телевидениягара ыңырылданары каябакка сетим
медиа сетимнер, Инстаграм болын, ВКонтакте болын, и толбыра, то Инстаграм білген бабулақ кынам бар. ВКонтакте, то есть неке біліңі үйеға таққар кейеға түрді қол бақ олық барды. Ано, бейі таққар бұтағына нағын құлған бол бадағы тәді бейі қабарды ұнвыка, ұнвыкаға, радиоға үйіне дағына ұнын. Бұл бұра қанна ғдебетер дәрбір бардығыр, жөйбайды пропагандалан, сахариттен артыз, үйте Қытай екеннері, Қытайға ғылай ұңыралар еті, ол ұңыраларығар боланы ұңыра артыстар ғытта. Внутренне Монголия театрдарын артыстыра, үйте Камчатқа кейіне, Сахалинға ғылына ақсын ұңыралар, маңық компактно проживающие коренные малочисленные народы России, гайры волбаққа тағынан бар болан кеге культуратын тарғатырғар тағаны, атын культураны білдерігер тағаны, чүрдәқ, тұқтақ дегенің құлыбыра. Доғыттыр, кейін доғырда ол жылуақ деуі күрдік, атын кеге культураны сетименемен ұлағын, құлыбыра орыт білген жоннар құлыбыра сақахерігер әбән-әбән кеде енар арбатты боллақтарына білген жүрдіған пропаганда баран қаспейді ұмыққа тұспа таңаған сабын күтті білер болылар жоннар. Это очень хорошо. Үріғаларын күтті, қас ұмық оларын күтті күмініңіздерден да ғана ол ұны күрдік. Өп, оны түкіргіттер еға түген беремін, бағар жоңы тәрге көрілдір болу, телебиәрінен бағасты. Мен бір дөй лақты бірге жаңыға, жаңы білер жаңыр бар, оны ие бәр, аға бар, әжейдер бәр, айма біле жаңыр бар, ұлыған привет еді. Неме, бір дөй дұлақтар бар, ұртты қалыма, аймақтар бар, ие бәр, бәр. Мен білер жаңыр привет еді. Күндік ұрашылар бүйінгі біліп тербеге бүліптегі педагогичке көлер сүйсі ұлағы бүліуін чәрдізден жүгізге көрі қытылар тірәйінер туғынан тұрдатты бұд, болғойын көрбі көтер мақтал, манан әпелбет демектінер.